Keesokan harinya, ketika ia berada di kantor, seorang rekan kerjanya, Danu, bertanya, "Gak, baju lu kok bau gosong? Lu habis bakar sampah ya?" Raga hanya tertawa kecil, mencoba menganggapnya sepele, tetapi saat ia mencium bajunya sendiri, ia terkejut. Bau itu bukan sekadar gosong, tapi bau yang sama persis dengan yang ia cium di rumah tua yang terbakar. Ketika ia cuci tangan di wastafel, ia melihat sesuatu yang lebih mengganggu. Di punggung tangannya, ada noda tipis berwarna hitam, seperti jelaga. Namun ketika ia gosok dengan keras, noda itu tidak hilang, justru semakin jelas bentuknya, menjadi pola yang mirip dengan garis-garis api kecil yang merayap. Malam berikutnya, Raga mulai mendengar suara seperti kayu patah, seperti bara kecil yang meletup, padahal ia tidak menyalakan apapun di rumahnya. Suara itu datang dari dalam dinding kamarnya, dan setiap kali ia mendekat, suara itu berhenti, hanya menyisakan bau hangus yang kini terasa jauh lebih kuat daripada sebelumnya. Pada titik ini, Raga mulai merasa ada sesuatu yang salah, sangat salah. Namun, ia tetap mencoba bersikap rasional. Ia berpikir, mungkin rumahnya memiliki masalah kelistrikan. Jadi, ia memeriksa seluruh kabel panel listrik dan sekring tidak ada yang rusak, tidak ada korsleting, tidak ada panas berlebih, semuanya normal. Tapi di malam berikutnya, hal yang paling mengerikan terjadi ketika ia sedang tertidur. Ia terbangun karena suara seperti seseorang mengetuk dinding. Perlahan, teratur, seperti mencoba memanggilnya, tok, tok. Dan suara itu bukan berasal dari luar rumah, tetapi dari balik dinding kamarnya sendiri. Saat ia bangun dan menyalakan lampu, ia terpaku melihat tembok di sebelah tempat tidurnya mulai berubah warna menjadi gelap, seperti arang, dan perlahan-lahan, dengan sangat pelan, namun pasti, muncul pola yang sama dengan yang ia lihat di rumah tua yang terbakar. Bekas telapak tangan besar itu membara dari dalam, seolah-olah ada sesuatu yang menyentuh dinding dari sisi lain. Raga membeku, punggungnya basah oleh keringat, jantungnya berdegup keras, dan tiba-tiba ruangan itu dipenuhi aroma hangus yang amat kuat hingga membuatnya batuk. Ia mundur beberapa langkah, namun pola itu semakin jelas.